Brouh mnusu ongmo dei choungmo pho juda se, khatungmo pho juda se, akhe tangchámo pho juda sroh se. Chung joto se khakchang ye tongmchulai ou, bkha wo choungmo uanamo kroi khe tongmchu ou, nung nijer no khakchang rimai nai, khakhom khe mai nai, akhe nini nouh brouh no khakchang rimai nai, nung samung rtuh ye ma tang ou. Brouh ba khe nijer no khakchang rimai nai khe rang no ma rtuhlai ou, brao le choung ou, bo bai se chini jibon le kaham mai ou hing ye. Brouh ba khe yoga khe ye khakchangmo rtuhlai ou, brao le choung ou, bo yoga khemo bai se chung no khakchang rimai nai hing ye. Brouh ba khe palrao bai tongthao cháthao no rtuhlai ou, bodei tongmo bai no khakchangmo mai ou hing ye choungnai pho tongphi ou. Brouh ba khe Dubai, America, China, Singapore thannglai ou, brao le choung ou, aro zaga wo thanngmo bai khakchangmo mai nai hing ye choungnai pho tongphai ou. Brouh ba khe business khaoh bai haba lalai ou, bung le choung ou, ang no khakchang rimai nai le bo se hing ye. Brouh ba khe choung ou, blong bsing yo phuh khe achouh ye sahang tongmo se ang no khakchang rimai ou hing ye choungnai pho tongphrung ou. Brouh ba khe brekhe ye lama no hing khe tang khe ang no khakchang rimai nai, ang no khakhom khe mai nai hing ye salha salha choung ye tongnai pho tongphrung ou. Purthimbi ni manoi rao pho nung no khakchangmo khakhomo rimai ou, chini khe ye nangmo manoi pho gbangma tongpai ou. Arpho srahha se jonom ni khe le nung no khakhomo khakchangmo rimai ya. Arpho nung abo dei choung ye tangmo ni baoh ye chaya ong mi hingmo ong ya, je bai bai pho nung khakhom ong ye ma tong yag khe kau kroi. Arpho abo bai le omor ni ang no aini jibon khakhom rimai wo de hing ye choungnai pho nangphi ou. Raja Solomon ni khupor chung simo dei ong khe, bini somoi yo le raja gnang chápai mai ya, nungpai mai ya, rangzag ruhphaing wo pho kmammo kroi, broi wo pho kmammo kroi, broi kaham kaham raja bsayouh rao se bini bihih rao le. Arpho thaohsuh phuh le bung bodei khe sanang ou, akhe aini mkoih bai khatungmo suh ang maipai ha. Aini bkha no tongthao ri toing yag naima ni mungha no pho mairi ya ye toing ya. Abo ni khe aini biyag jesuh tangmo bai abo samung wo aini dugu khuimo no choung ye naiphi ha. Akhe nai di, paha se chuh yama sei, akhe nouhbar no rom ni ruhphreh dei se hing ye Ecclesiastes chapter 2 verse 10 to 11 no chung nuh ou. Raja Solomon pho bini sompoti rangzag ruhphaing rao bung no khakchang rimai ya hing ye samo khna ha. Akhe mtui dei lama hing khe angba khakchangmo mai nai, sbo no yak rom ye hing nai. Pitor song arom tong phuh Jisu phai ha, arphuh brao aromlaimo mai ya. Arpho Jisu brao no sa ha, Yakgra bai cheih saihlai di hing ye. Jisu ni kau la ye no brao saih ha. Aro ong khe brao betha a mailai ha, brao pho betha khakchang yag ha. Jisu Pitor no sa ha, Aini loge wo phai di hing ye. Akhe Pitor bini joto suh lama no hingmo no yak bera ye Jisu ni loge ruhphreh thanng ou. Pitor arom ye business khemo ni slái le Jisu no yak rom ye thanng ou, tma hing khe, bung michimai ha, Jisu ni thing se khakchangmo bai khakhommo le tong ou hing ye bung simai ha. Jisu le bodei khe saphi ou, Khakhomma ang nrao bai khuinang nai ha, aini khakhomma ang nrao no ri ha, purthimbi ni rimungma bai le ang ri ya hing ye John chapter 14 verse 27 no chung nuh ou. Jisu se chini khe ye khakhommo bai khakchang ye tong yag naima le, Jisu ni khui le tre mungha manoi pho nung no khakhom khe mai nai kroi. Bung se nung no jonom ni khakchang ri ye toinaima le. Nung purthimbi manoi pho rtuh di, arpho nung Jisu bai lasing ye rtuh di, akhe nung khakhomma pho mai nai, khakchang ye tongnaima pho mai nai.